Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese. Miawoe zɔ va Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna tɔxɛ sia me. Míegado go bena míagayi ɖe míaƒe susuɖeɖewo dzi, míagayi ɖe numekukuwo dzi, míagayi ɖe nufiafia ƒe wɔnawo dzi. Ne be nufiafia gɔme be To nyanuɖelawo ƒe nuƒoƒo me la, míegasrɔ̃a nu geɖe elabe Mawu ƒe gbɔgbɔ le wo dzi le wo zãm be woaɖe nu geɖe gɔme na mí. Mía katã yi le míaƒe didi ƒe nukpɔmɔwo gbɔ hele nenem ƒe wɔna sia kpɔm. Miawoe gazɔ zi ɖeka ke. Ke míegava ɖo be míayi ɖe tanya tɔxɛ aɖe dzi, tanya vevi aɖe dzi. Enye nɔnɔme aɖe yi xɔ anyi nɔ ɖe hamea me. Ele be woaƒo nu tso eŋuti, woanyɔ susu na ame aɖe, woahe ame, atrɔ kplɔ ame aɖe va Mawu ƒe nyateƒe, nyateƒe la gbɔ, ale be tɔtrɔ yi dze wòage ɖe neƒe amea ƒe agbe me, be eƒe agbe naɖe vi azɔ na ye ŋutɔ, na hamea kple mía Aƒetɔ Yesu Kristo. Ame kpekpewo miawoe zɔ. Yo. Leke mia ƒemetɔwo, Eli lo. ɖeviawo, Wodɔ. mitsɔ woƒe dɔ. Gbɔwò ɖe. Míada akpe. Srɔ̃ kple viwo ɖe. Mía míeda akpe na Aƒetɔ. Awoe le dɔ dzi. Mawu tɔe nye eh, Mawu tɔe nye akpe. Meka ɖe edzi be le miawo hã mia gbɔ kple miaƒe hame vovovowoa, nenema wòle nye ma. O mí fɔ keke. Yo. Akpe. Eh, mia ŋutɔ miedze si wo vɔ, mienya wo vɔ. Eh, Osɔfo Siabi ye le mía gbɔ le ŋdi abe ale yi wòyina dzi kokoko ene. kpakple osɔfo Nakugbe. Eye míawo katã míenya be le ŋudia, ele be míade tanya ɖe tome. Hafi míatsɔ tanya ade tome, matsɔ gbea na Pastor Nakugbe be wòagblẽ mí ɖe Aƒetɔ ƒe asi me. Tɔ nyui, xɔ bubu kple ŋutikɔkɔe, dodoɖedzi, kafukafu. Aleluya. Elabena ʋaʋã, agbe kple amenyenyea gbɔwoe wòtsona. Eye nègawɔe ne mí ŋdia, mítsɔ bubu le na wò le ta. Ke mígava mɔa nu, bena wò Mawu ƒe gbɔgbɔ nakplɔ mí, bena ɣesiaɣi míva teƒe ya nahe trɔtrɔ ɖe va ame ɖe ƒe agbe me. Va, eye nàdze egɔme nàyi edzi nàwu nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Yo, míeda akpe na Mawu be egaɖe mɔ be míegava do go le ɣeyiɣia me le egbe ƒe wɔna me, Biblia gɔmesese nyuitɔ. Zi ɖeka ke miawoe zɔ. Eyo. Yo. Ɛɛ, le ŋudzia, alo le eyi me míele fifi la, míatsɔ ɛɛ tanya de tome. Ŋ, Mawu gana be míele lãmesẽ me, vɔa nanewo li wòle be míawɔ dɔ, míawɔ dɔ, míawɔ dɔ tso nenem ƒe nuwo ŋuti bena womagakpɔtɔ anɔ nu gblẽm le mía ŋuti o. Esia tae míatsɔ tanya yi le gbɔgblɔm be kufia. Kufia kple emetsonuwo, la paresse et ses conséquences. Kufia gbe aɖewo me wogblɔna be dɔve. Dɔve. Ɛhɛn. Vɔ eyi míenya le. Aŋlɔgbe mea ƒomewɔwɔ. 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 Gbegbea ŋutɔe ma. Ele ƒomewɔwɔ ɖe eɖokui ŋuti. Eya tae Biblia ŋutɔ gblɔe be. Ne veviedodo hiã. Ne migawɔ ƒome o. Migawɔ ƒome o. Eyo, ɛɛ, tanya yi le toa me nye si. Amewo abia wo ɖokuiwo se be, Nu ka ta wònye be tanya siae mietsɔ de toa me? Míawɔ abe Kristotɔwo ene. Biblia mí, ele be miava fia mí Biblia. Ele be miaɖe Biblia ƒe nyawo gɔme na mi vɔ ye mieva tsɔ kufia alo ƒomewɔwɔ de tome ɖee. Ɖe wòle Biblia mea? Ele Biblia me nenema. Ɖe Biblia ƒo nu tso esia hã ŋutia? Voilà. Eye be mawunya hã le miegblɔna kokokoa? Miawɔ sɔfowo abia Na nya ma. hameviwoa? Eyo, vɔ hafi ne mia ayi edzia, abe ale si Osɔfo Siabi gblɔe enea, míatsɔ nyati ɖeka aƒo nu tso eŋuti gbã. Eyae nye ƒomewɔwɔ alo kufia. Ɖe míate ŋu ase egɔmea? Nu kae nye kufia? Yo, eɖo gbɔnyea? Eɖo gbɔwòe, gbɔwò le. Yo, tutugba me da akpe na Mawu ɖe mí katã etɔ̃ ya ƒe agbe ta kple machine ƒe agbe ta. Ye mítsɔ míaƒe gbedoname yi na míaƒe taflatse, míaƒe tatɔwo, eye míaƒe ƒomeawo, srɔ̃nye kple vinye kple hamenyawo le agɔkpanu kple doyawo katã. Mído gbe na mi tɔxɛ be Aƒetɔ la neyra mi loo. Amen. Egbe ƒe tanyae nye kuvia wɔwɔ alo kuvia. Nyati kuvia ɖee. Nu kawo ŋuti míate ŋu alo gɔmesese ka míate ŋu ne mahã la paresse nyateƒea? Eyi nye ame bu tame ku ɖe tanya ŋuti kaka meva kpɔ be nɔ kuvia wɔwɔa menye nu ɖe yi ke woƒlena le asime o. Me womenana ame tsa o. Vɔ meva nɔ kpɔ be enye dzɔdzɔme amegbetɔ ɖe si dzɔ koa ebe lãmekawo fa yi mete ŋu wɔna nutete ɖeke o. Mete hayana hã o. Eye eƒe lãme fa ale gbegbe be ame ma si nye kuviatɔa atsɔ asi awɔ dɔ la, eɖea fu nɛ. Eye le eƒe nɔƒe koa, nu sia nu koa, ekpɔnɛ ɖaa, mawɔe, mawɔe, vɔ mete ŋu va wɔe nɛ hã o. Eye magatrɔ yi akpa bubu be ame ma la, France be manque d'énergie, ame ma, nu ka ŋusẽ mele ŋu o. Kuviatɔ koa, ŋusẽ menɔna ŋu le eƒe abɔka me, le eƒe nuwɔna ɖeke me hã o. Gbeɖegbeɖe, nuɖeke menɔna eƒe ka me o. Eƒe kawo me fa miamiamiamia. Ame ma la, míate ŋu agblɔ be enye, ne ame ɖe ƒe nɔnɔme va ge ɖe amea me ko la, míwoayɔe be kuviatɔ. Eyo. Osɔfo mede akpe. Osɔfo nakugbe. Mebe ɖe, ele wò hã le aƒoe de dzi ne mí ɖo. Vɔa woyɔna nane hã be procrastination. Ɖogli. Ewɔ nam be wo kple kufia wodoa hae. Nu vɔ gã ɖewo ni. Enu le fia ŋutɔ. Mede akpe na ame tsitsia le eme nya ɖeɖewo nu. Ekpɔ ele pastor le nua gɔme ɖe le gbɔgblɔ be ɖe ame mawo tɔgbe la lãme fa na wo. Womgba se gɔme be tension le wo. Alo be kame fa na ame adzo se amea. Gbɔdzɔgbɔdzɔtɔe, kplibɔkplibɔtɔe, ao. Menye ema. Ao. Ame ŋutɔ nye Ebe kotokli, vɔ be dzɔdzɔmea. lãme le si, ŋusẽ li vɔa medzi be yeaze tsɔ wɔ naneke o. Ne be yeawɔ nua, enuwɔwɔ ve nɛ. Edɔ ve. Edɔwɔwɔ ve nɛ. Ye na wòatsi gblɔ be dɔ ve tɔ. Dɔ. Edɔ ve na wò ŋutɔ. Hɛn. Dɔwɔwɔ ve na wò ŋutɔ. Dɔwɔwɔ ve nɛ Dɔ ve tɔ. Dɔ ve tɔ. Eye nenema mea yi ke si yɔm ɖe via le français gbe me be procrastination a, esɔ kui be ɖogli. Wòmele wɔ gbe. Wòmele wɔ gbe. Bɔn ne nanyi vi ɖe. Mi dza va yi Biblia me kpikpia o, o kpikpi li zã. Répertoire mi tsɔ va ne nya ma sugbɔ. O. Nyame ɖo 36 verset. Gava, gava, Gava ɖo kɔ, gava ɖo afi bubu 12 verset. Wo katã 36 plus 12 ale 48 verset nyame tsɔ va kpukpui 49 nyi. Nuwo le fia ta anɔ ɖo gli, ɖo gli. Mele wɔ gbe la, mele wɔ gbe. O, ne li zã ɖe via kpa nye ŋutɔ metso kpɔa, ŋke nyi numɔ. Evɔ fi ma kpɔa nɔa zã to. Etsɔ yi tsɔ. Kaka dze ŋutɔ me nu, nudodo ŋuti wa Nyanyawo nya kple tsa. Eɖɔ xɔ ne tɔwo. gleglegle. Nye kufiɔ. Dɔvi, enua wɔwɔ kpena le alɔnu nɛ. Enua wɔwɔ, menyi be ɖe mate ŋu wɔe lo, vɔa tso awɔea, ezu agba nɛ. Ekpena nɛ. Ye enuwo kpata. Ele dɛ ɖe gabume dzi, gabume dzi, gabume dzi, me ya wɔe tsa gbe ɖo. Kufiɔe ma. Fi mi ŋlɔ be míatsɔ kpe nye be ele nyɔnu ƒe akpa dzi eye wòle ŋutsu tsa ƒe akpa dzi. Amegbetɔ la. Ele amegbetɔ katã ƒe akpa Amegbetɔ dzi. ƒe akpa dzi, Evɔa, amegbetɔ ƒe ye ma agbe ye me. pastor gblɔ be nina dzɔdzɔme ɖe nɔna amewo me. Dzɔdzɔme. Atikekui ɖe meda nɛ. Wow. Ekpɔa? Ti ɖewo adu ame ma aƒo nuƒo le ŋuti. Ne mi va ɖo dzi tsa míagblɔe. Ke ne le nenema ɖe osɔfo, dzesidede ka woate ŋu awɔ ne Gava nye mea. be woakpɔ be ame sia nye kufiatɔ alo kufiawɔwɔ alo ƒomewɔwɔ le amea ƒe agbe me ɖe, nu ka woate ŋu atsɔ lé le eƒe agbe me? Woatsɔ nya le amea ŋuti. Amea ma va nɔ zi ɖeka kpo la kpɔ be amea kufiatɔ ye o. Vɔa ne mi kui mi nɔ mi ŋuti ve etɔ atɔ gaƒoƒo ɖeka le eme nuƒoƒo me ye me nuwɔna mea, vevietɔ ne mi kui mi do ƒomea, adze si kaba. Ɖoa ne mi ɖo ŋɖe kpekpe be miawɔa, ya la ku titɔ me. Anɔ ke ɖe le eme. Aɖe ta le kame fifi. Ɛhɛn, ate be gbɔna, vɔa mava o. Nenema mea la, enɔna hiã me. Enɔna hiã me kadi, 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 ga sia ga mea, ne mi Anɔ nu kpɔa, biam. anɔ nu biam. Ŋke wɔ ya mate ŋu wɔe o. Vɔ ŋusẽ le si mate ŋu wɔe o. Nu azu nubiala. Ehiã edzena le amea ŋuti. Ne kpɔ amea kɔa, ehiã dzena le ŋuti ɖoa, ne ame nyi dɔwɔtɔa, asitrɔtrɔ le ame ɖokui ŋuti dzena hã. Nɔƒe nɔna asi. Yi me dzedzeme kɔa fina be amea eʋlina. Vɔ ne amea nyi kufiɔtɔ tsa, eɖena patania. Patana, eɖe, Edzena be le matsɔ ŋuti. kpe nyawa, be natsɔ kpe nyawa. Patana le Patania ŋuti. dzena le ŋuti. Eɖena foto amea dana ɖi. Zeɖeka. Be ŋɖe ɖe agba gblẽ ne lé ŋku ɖe ŋuti ka be, Tso. Ele nyɔnu me le ŋutsu me lo. Ŋutɔ. Ne nyɔnu aɖe le atuƒe alo nyi tugbedze mewɔna dɔ ɖeke o, dɔ ve nɛ, ƒomewɔwɔ ye kpoe, kufiawɔwɔ ya, etona voletɔwo dome. Mate ayi nugbe o ɖe. Ne wotɔwo tso be yewoayi nugbea, mate ayi o. Ne yi tsã, etona vo le wotɔwo dome. Wo kple srɔ̃a le aƒe me tsã, tukaɖa nana anyi. Srɔ̃a yi gbɔa, me enu tete wòaɖa tsã, eglo. Mate ade ta xɔa me o. Dzadzraɖo le nuwɔwɔ tsã. Vɔa, ebokanuwo le o. Ɛhɛn, kufia, ele go vovovo me. Vɔ ne woate ŋu atsã dze dzesia, mekpɔ be numɔ ƒo mate ŋu gblɔ. Fofonya tsã. O, ye koe ma, amea ɖe, ne kuviatɔa ne zɔ va le yia, nyateƒe woate kpɔe. Anukɔtoto me. Ke nu kae nana, nu kae nye dzɔtsoƒe ne kufia alo ƒomewɔwɔ Me ɖe nana kukua ɖe. Ne, maƒo nu ko gbadza si be kafla nye hã ɖevi fɛ menye lo, menu me toto wɔwɔa. Oh, mi tsi la. Nyɔa mi le srɔ̃ le ƒe bla Nyateƒea ɖe, nyateƒea ɖe. Tso gayime ke ko mi ŋtsɔ miaƒe nusɔsrɔ̃a le nya be kplɔe ɖo, kplɔe ɖoa. Ye ma. Donc, no dzi ame le, wo dzi ame ɖe. Tso amea liɔ gbɔnɔ tso eƒe ɖeka ƒe ve mɔ me ɖe. Enya be ne le dɔdɔ ɖevi ɖewo be ne ku tsi vɛ ne tsa gbena. Wo gbena. Eɖewo ƒuna dua. Zi ɖeka ko mianye be wo dzi ame ɖe kpekpe ko wo dzi koa kafla. Wo dzi ame sia ame le gbɔdzɔgbɔdzɔ me. Vɔ ɖe wova entraîner na amea, wova dzrana ame ɖo, akpla ame ɖe. Ne ame ɖe ame ɖo mɔnukpɔkpɔ ma eye wònɔ tɔ nyui ɖe yi ke dona vevie. Nye dɔwɔla. Ya tɔ ɖe ɖe, Vevie le agbɔtsɔsuku ava yi agbe, ava yi agble agbɔ, Ya agba va yi gavetɔa. wobo tsɔ nuɖuɖu da ɖe agble nɔ. Nuɖuɖu agble la va ɖu. Ta míagblɔe kpoe ɖe ko be míatɔ hehe maxɔmaxɔ ma tso be akpla ame ɖe dɔwɔwɔ ŋuti koa, ye be lãme fa miɔmiɔmiɔmiɔ. Miakpɔ be tugbedzevi yi ke agbe ava tsi xɔ me be manɔ yi nɔ xa, aɖa nu, aɖa nu koa, enu maɖamaɖa, enu manyamanya ƒe gbɔgbɔwo dze gege ɖe me vivivivi. Ŋutsuvi yi ke tsa be mahlɔ̃ esukua tsa ao, ayi sukua va tsi ati gɔme, woakplɔe me, nunya hã meli o. Eye viviedodo le aƒe me, enɔ be va klɔ agba la gbe, enɔa be va wɔ nu yi la gbea, ɖevi mawo katã koa, ɖeko va tsina kple ko be maɖu nu. Ekpɔ ɖa fifia, eta kpakpla hehe maxɔmaxɔ tso gɔmedzedzea wɔe be kuvia dze, kuvia ɖewo tsina lo. Kuvia va tsina ɖe ame ŋuti tso gɔmedzedze ma vivivivivi, il grandit avec la paresse. Kema ne míase gɔme la, etso keke ɖevi Vi me me. ke. Ɖevi me ke. Amea me tsina va zuna Yewo kuviatɔ. kɔ ɖevia de dɔwɔwɔ. Wo mo. Dɔwɔwɔ me. Gbeɖegbeɖegbeɖe. Memlɛ ɖe mɔ ma dzi. Memlɛ ma ɖe mɔa dzi eye lãme na fiɛ be ne mefɔ matin ne mefɔ nututu gbãtɔ ame ƒu du me yi meva fu ŋkume metsɔ pati nye meklɔ nu me ne meklɔ nu nye me vɔa mava mama ɖe tsi dzodzi na ma nye ŋutɔ maklɔ agba kabakaba akɔ atsɔ xa akplɔ xɔ nye me akplɔ xɔ me akplɔ mama me xɔ me kaba awɔ ne ma hafi ayi suku o wònye mi le ŋgɔgbe yi comment éviter la paresse mi dza va ɖo dzi koa magba trɔ ava nya ya dzi. Yo. Mebe ɖe ɔsɔfo. Metɔ. Egbe ƒe Kristo hamea. Dzesidedea ye va le eɖokui ɖem fia be kufia wɔwɔ. Nyemegblɔ be kristotɔ mewɔna dɔwo lo. Gblɔ nya la ne dza Gblɔe. gbadzo nɔ vɔvɔ̃ nu eme Be wa ɖe atsɔ ɖe pastor ɖako gbe gbɔ. Menye vɔvɔ̃ Tsɔe ne nam la. Edzena míekpɔna míewɔna dzesidedea be kufia ƒe nɔnɔmea eva bɔ ɖe kristotɔwo hã me. Nu ka gbɔ wòate ŋu atso nenema? Evɔ wònye be míaƒetɔ Yesu Kristo si míekplɔ ɖoa menye kufiatɔ wònye. Biblia na míenya be tso keke ɖevi me ye wònɔ Yosef ye wònɔ ŋuti wɔa dɔ kpli Tɔa kapita. Kapita. Atikpala. Atikpala. Ŋutɔ tsa wɔnɛ sana banki vi le asi mi. Evɔ gbe la kufia bɔbɔ nɔ anyi sɔfo na kugbe. Ela. Tsɔe ne. Dzesidedea. Koze ala nye xoxo la. Ele mea alo míawo mele kpɔm nyuie oa. Nya ame eve le fi ma. Amewo buna xaa be kristotɔa kufiatɔwo nyi. Megbe. Ao. Kristotɔ aɖe míagblɔ be ao mi menye kufiatɔ. Na ame ɖe nye kristotɔ ame gɔme nyi be kufia ŋuti le tsɔtsi yi ɖo. Amewo gblɔna be kpɔ mi ma ve tsi tɔ ɖe awɔ Awɔ xɔ abe le tsi nu dɔ, be wole do gbe ɖa. Le tsɔtsi xɔ me mi va tsi nu dɔ. Vɔ ne ƒetrɔa me ɖena bliwo. Ya. Ɛhɛn. Wokpɔm le tsɔtsi xɔ me pɛpɛpɛ. Nyateƒe wokpɔ mi be mia kpata mi vɔ ne woɖu yɔ mi le nu ɖe kɔa miatɔa ekana ɖe me wu woatɔ. Ekpɔ fifia. Donc ame nyi be ne ame ɖe ni kristotɔ kpɔa woada ŋkɔ le dzi be kufiɔtɔwoe subɔna Mawu. Kufiɔtɔwoe yina tsɔtsia gaƒoƒo eve alo tɔe mewɔna le tsɔtsi xɔ mea mexe mɔ nam be magba wɔ dɔ nye maɖu o. Miame Mawu ye subɔ mi le awɔ dɔ ŋkeke ame ade andre gbea ye wòtsɔ ɖi ɖe me ye wòbe nenye subɔsubɔ ku ɖi ɖe me me ŋkeke ye nye dɔe mi wɔna. Mi wɔna dɔ. Kristotɔ wɔna dɔ. Vɔ ne woado dzesi be ame ɖewo nyi kristotɔ egbea wole kpɔ be kufiawo tɔwo nyi le Kristo hamea mea yi tsã li. Eye nenema amewo la míagblɔ be womese ŋlɔŋlɔ kɔkɔea gɔme o. Ɖoa míame Mawu ŋutɔ dɔwɔla ye. Eye Biblia fiɔ mi nu mi le gblɔ nɔ be kpukpuiwo le mía si zã. Mawu fiɔ mi nu ku ɖe dɔwɔwɔ ŋuti. Eye ne ame ɖe mewɔna dɔ tsã oa, mate asubɔ Mawu. Ya nyateƒe. Apostolo Paulo be nu. Be ɖe ne ame ɖe mewɔ dɔ tsã oa, ŋgba ɖu nu. Ŋgba ɖu nu. Kpa vɔ medze agɔ na ame ɖe kpo. Vɔ wònyi be eƒo le nu o. Godogodoa ele enuɖugbe ele hiãme ya koa ele nɔ be nanya be nawɔ dɔ. Le se mea, Mawu xlɔ̃ nu mí bena mía ame yiwo nye yitɔa yayra míame asinu dɔwɔwɔ. Ne mele dɔ wɔm oa ɖe, ŋka woayra nɔ? Ahɛn. Donc, ne wole mía kpɔ sigbe be Mawu subɔsubɔ mee mitɔwoa, mía Mawu subɔla kristotɔ mi nyi kufiɔtɔa mele eteƒe o. Vɔ ne wokpɔ be kristotɔ ɖewo le kufia wɔma, ete nyi dzesidodo nyateƒetɔ. Nenema amewo tsã womade o. Vɔa womese ŋlɔŋlɔ kɔkɔea gɔme o ye. Mawu meyɔ mí be míasubɔ yi ne míanyi kufiatɔwo loo. Kpɔe ɖe. Nye ŋɔŋlɔ eye fi ma ko ŋtsa menɔ te ɖe ma. Womese ŋɔŋlɔa gɔme. Enya be amewo gbe xɔtutu, amewo be yewomatso aƒe o, amewo be yewomada agble o. Elabe wogblɔ be Yesu gbɔnɔ kpoe ɖe. Madidi o, Aƒetɔ la va ta. Nu ka ya anɔ fu kpe fia atu xɔ? Nu ka ya anɔ fu kpe fia aƒle ʋu, aƒle mɔ? Aƒetɔ la gbɔnɔ yi maƒle mɔ tete tsã o. Eye woɖe woƒe xɔmɔnuwo da ŋugbe be kesinɔnu mawoe zi yi dza va kplɔ mi dzo mavɔ me ta. Wolɔe da ŋugbe ɖe ŋɔŋlɔa ƒe dɔwɔmawɔmawɔ nyuitɔa. Vɔ ne va yi ɖo ame yiwo tsɔ mawunya tsɔ va na mía ɖewo ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ ne va yi ɖo wo gbɔa, míanye menɔ Amerika ewleti ame ade ma. Eyi mewɔ suku ɣleti ene vɔa, ɣleti ve kpɔtɔe me yi mama gbɔ mama mawɔ dɔ fa. Wobe non. Egbe la ebe nye meɖe me metsɔ wo ma va nɛ be menye pastor ma hã. Leke ye yi pastor dza va ɖo dɔ nam be yeadi dɔ ɖe ne nye ma va yi nɔ dɔ ɖe wɔ ma hã. Ebe ta yi ma nam dɔ. Vɔa mekpɔ be ne ŋkea miaƒe pastor la wole dɔ me kekeke. Kɔa ye ko wova wɔe ɖo ɖi be nye ma dzo nɔ kplɔ pastor ɖeka ɖo. Eyi nye kabita ma kplɔe ɖo ma nɔ yi dɔ me. Ma va yi nɔ lé ati nɛ ɖe. Yɔ ɣleti sia ɣletia mekpɔna $900 yi ke ɖe megbea le Togo ga 450 000 le ɣleti kukui ɖeka me ko dzinu ɖeka me ko. Ezu cadre gã. Mawɔ ɣleti ame evea mawɔ ɣleti ame evea ma wòle nye ame le atia tsɔ ɖoɖo ɖe koe eyi ɣleti eyi mewɔ ɣleti vea mekpɔ 900 000 CFA Togo ya ƒe ga mekpɔe eye hafi mi le gbedoxɔa tuma wola va adzidze xɔa me woate ka ɖo anyigba woawɔ décoration nyɔnuwo le pantalon me aleke le bi ke ɖe asi me le kpɔkpɔ ma eye ewɔ mo ya na be ame yiwo tsɔ mawunya va na mía ame ɖeke mefena kple woƒe dɔwɔwɔ o wo ŋutɔ nye chrétien travailleur o wonye chrétien wonye kristotɔ yiwo ke kpa wɔna dɔ mi ŋutɔ mi kpɔ be ne wova fia pastor va mission le fia akpɔ wo ŋutɔ le bɔt me le kɔnya apata me wole wɔe. Ye ta na ame ɖe tafu mi le du kristotɔwo le gbe ƒe ŋkeke me tafu mi ko le du be kristotɔ ɖɔɖɔetɔwo nye ta ye na mi na nutsitsidɔ ye na mi na gbedoɖaƒe ye na mi wɔna la ame aɖe adze elabe amea ŋutɔ ƒe la ne ame kristotɔ ɖe mi kpli mi wonye aƒelika ame ɖe kple kristotɔ ɖe wonye aƒelika alo le dɔ ɖe me ye wòkpɔ be kristotɔ ƒe lãme fa la ne anya be nenema wodzi la be kafla mexɔ kpakpla na dɔwɔwɔ o mi do taflatse amea mexɔ kpakpla na dɔwɔwɔ o. Taflatse dodo ma le nyateƒe toto ŋuti ame nyɔ la ne nya nye nyateƒe kpa ɖe mi gblẽ kple kaka ɖe. O nya nye ntsa ɖe ntsa fiadɔ fiaƒe me menɔ ta me nya fiadɔ ta ɖe mía fiawo mi meɖona nya ɖe ame gbɔ be ne ame ne wòamu ame o. Ɖevi tsɔ ɖe nya ɖo ɖe ame be amea tɔ ɖe buta me vɔ woya. Mi le gblɔ nyateƒe be ne dagbe le ame ŋuti. Woya ɖe tsɔ ɖo ɖe zi ɖeka koa Goliath ƒe David ƒe kpe yi Goliath gbɔ ye bu yi zi ɖeka. Osofo. Metɔ ɖe o la. Egblɔ nya ɖe fifi la. Ye na be ma bia ma de biabia tome. Enumake. Edziedzi la le kristotɔ geɖewo ƒe ɖoɖowo me. Le ɣletia me la, togbɔ be wo ŋutɔwo doa gbe ɖa, wo ŋutɔwo nɔna Mawu ƒe ŋkume, dzina Mawu ƒe ŋkume hã. Ame aɖewo ne ɣletri le ɣletia me zi ɖeka, wotsɔ akɔsiɖa ɖeka ɖe ɖo anyi eye woɖe asi woƒe dɔwo katã ye wotsina gbedoɖaƒe ye wowɔna kɔsiɖa bliboa le gbedoɖaƒe hafi agagbɔ va va yi ɖe woƒe dɔwo dzi. Eye ame aɖewo kroa nyɔnu gbogbotɔ kroa ne le wo kpɔma gbedoɖaƒewo le esia yi gbe sia gbe nakpɔ le gbedoɖaƒe be wole gbe dom ɖa eye geɖewo le gbedoɖaƒe yi mea yayra mi le yayra dim miedze miazu kesinɔtɔ miakpɔ ga miakpɔ hotsui miavo le agbe me miaɖo yi kple keme le agbe me be kristotɔwoa womeɖo be woanye ahedalawo ya ta wodzina egbedodoɖa ƒe akpa dzi ɖee miekpɔ be ele teƒea ɖee eya mana be amewo nanɔ nya aɖewo gblɔm tso mía kristotɔwo ŋuti abe ale wodze gɔme alo gblɔ ɖe xoxo ene oa. Ya d'accord yo mía pastor ɖe eye míabe suku ya mi yia pastor sukua kafla ƒe me nunya hã kpe ɖe ŋuti eye míamewo ke gaɖo mɔnukpɔkpɔ mi do taflatse mi meɖe mi le nunya kɔ yi dzi o lo mi gava wɔ esta wɔ vi ɖe gawɔ relation d'aide ale ke ate kpe ɖe ame ŋuti ɖo ate wɔ kui da ame na ame aƒo nu na ame anya ame be kuxi ŋutia magblɔe le gbadzanu ale be taflatse ate ŋu va ame be ame ɖewo woatsi gbedoɖaƒe alo ame ɖewo anɔ gbedoɖaƒe yi ɣleti sia ɣleti faa le woƒe dɔ yi me wole la ta le woƒe dɔ yiwo me kple ale aƒeme le na wo ɖo kple tetekpɔ kplɔ wo ɖo ta le xɔse ƒe manɔsi kakaka ƒe vɔvɔ̃ ta ehiã be ne wòatsɔ ɖokui anɔ ƒoƒo ɖe nu mawo me. Ena va ame ɖewo tɔgbe woƒe faible foi ma, woƒe xɔse gbɔdzɔgbɔdzɔ ma me la, ƒe vɔvɔ wowu nye gbe, wo atso ti ɖe dɔme nam, woatso ti ɖe asitsaƒe nye ta mayi gbedoɖaƒe wliti sia wlitia ye va wɔe be ame ɖewo le wo ŋutɔwo ƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ ƒe xɔse nu la ye wòle nene. Vɔ nyateƒea kafla manɔ nene hafi o, manɔ nene be vɔvɔ nenɔ kristotɔ dzi be wliti sia wliti la ɖeko yeava yi tsi gbedoɖaƒe wliti sia wliti, menye be awɔe wliti tɔn tsa tete o, wliti ne tsa tete o, wònye wliti sia wlitia ame ɖewo tɔ vɔvɔe, woaze gbɔgbɔwo, adze gbɔgbɔwo, wokpɔ ɖeɖefia ɖe na ame wobe wokpɔ alekeleke ta ehiã be ya nenema koe awɔe eye le dedie ne menye ne wowui xoxo vɔ woŋlɔ be nye ŋutɔ matɔ klo anyi le xɔnye me la owu nye la mate ŋu gba wum bɔbɔe o. Woŋlɔ be vɔ eye wo le du dzi nene kakaka koa ame ɖe ava dzo gblɔ sɔ be aleke edɔ gblẽ nam ta alo ga va ɖu fe ga ɖeke ŋgba le asinye ta eye madzo va yi tsi to edzi ɣleti ame etɔ̃, ɣleti ɖeka alo ɣleti ve. Eye nu ka la nɔ ɖuɖum? La nɔ ɖuɖum. Eyi gava te ɖe dzinye yi gawɔna nublanui na ame nye be srɔ̃tɔ ɖewo dzona nene ŋutsu kple viawo la tsi aƒe me. Ye woanɔ mia tsɔtsitɔwo dzum, anɔ mia pasɔwo dzum esia yi nenema. Nyateƒe vɔ le ŋutɔ nya be srɔ̃wo metrɔ dzi me o. Srɔ̃wo mexɔ Yesu mele se nɔnɔmea gɔme na wo kura o. Eye wòva do ŋku ɖa ye wòva kpɔ be dzadzami kple pasɔ yi ma le vivi ɖaa nenea pasɔ le gbedoɖa ta wa. Ede pasɔ asi nyɔnu ma, ede pasɔ asi na ye srɔ̃, etsɔ pasɔ va yi de dɔme na esrɔ̃. Ta nya ma xlɔ̃ nu ame sia ame le koti ya bena nyateƒea me sia ame ɖe kpɔe ne wòade kpɔ bena menyo tutu be woava yi tsi gbedoɖaƒe kakaka eye magava dro agbate tsa o. Agbɔ va ne dɔ gblẽ nɔ madro agbate o. Alo nye ŋutsu dɔ gblẽ nɔ ko ma mawɔ aide maçon alo aide nuka le afi ɖe ate kpɔ nu atsɔ va srɔ̃ kple viwo ɖu be edzo va yi mlɔ anyi ɖe gbedoɖaƒe be kaka yeadzo le gbedoɖaƒea Mawu le dza révéler dɔ gã ɖe ne yi. Mawu dza ɖe dɔ gã ɖe fia yi. Nu yi Mawu be yi ne nye tutututua Mawu dza ɖee fia yi hafi yeagbɔ ta yɔ kpɔ se gbe ɖeke haɖe o. Eye le fi ma nenema make le dzi kpɔ ta nya me da nuawo kpɔ pete ame ɖewo la wokoe le nu ma wɔm. Vɔ ame susɔewo kpɔtɔewo ya bu tame ɖe wo ɖokuiwo ŋuti loo. Yo, akpe, osɔ na kue. O magbatsɔ akpe nya ma kea. Ɖoa ɖe. Gbedodoɖa edɔ manɔ ŋutia mehena yayra vana o. Yi le gbedoɖa be nu ka me Mawu ne wɔ ŋka ne yi. Ne yra yi. Ne yra ŋka nɔ. Ebe ayra asinu dɔwɔwo. Ye dzo le gbea do ɖe vɔ me le asinu dɔwɔwo wa ɖe. Wola mi wɔ dɔ mi wɔ tanya ɖe nyitsɔ va yi. Me yena mi pasɔ gblɔ zã ɖe be cohérence katsatsa ɖe le miame nuawo dome. Ekpɔa dɔwɔwɔ mi wɔe va yi. Kufiawɔwɔ. Biblia be ɖe mi ne wɔ dɔ ne ayra miame asinu dɔwɔwo. Ega de se ne mi hã be mi ŋgba ɖu kufia bolo. Mi ŋgba ɖu kufia bolo. Yi be gbedodoɖa lo gbedodoɖa ye dzo ya tsi gbedoɖaƒe. Gbedoɖaƒe aɖe ne do gbe ɖa kaka gbɔ aɖe trɔtrɔ ke vana. Wobe ne wɔ dɔ etu magasin wa esrɔ̃ ɖo nusaƒe nɔ etui edzo gbedoɖaƒe amewo va le nua dim wome le kpɔ mo etsɔ wova wome kpɔ o woayi afi bue evɔ eva gbɔ va se tɔ be ya gbedoɖaƒe me tsɔ anyitsɔ dzi gbalẽ nkeve nketɔ kpagba egba tu mɔ gadzo va se ɖe gaka me aɖu fe ne wlitri kɔ aɖe fi ka dza kpɔ ga le atu magasin tia fi ka nu yiwo ne le xɔa me wodzo le périmé aɖe gɔmesese mele si o ne wo ŋutsu ɖeka dze eye da woxɔ le dɔme ebe edzo yi gbedoɖaƒe. Oh, ya dɔgblẽ. Woanyawoe dɔgblẽ nɔ woe. Enu ma ye na amewo le kpɔkpɔ le do dzesi be mi mele se ŋlɔŋlɔ kɔkɔea gɔme o. Míawɔ dɔ vɔ míado gbe ɖa tsã. Vɔ ɖe xɔse manɔamesitɔwo ŋutɔ tsã woe nɔna nu ma wɔ la. Ne xɔse le asi nye eye menye be Mawu meyɔnɛ tɔna. Madzo agblẽ dɔ ɖe aɖe tsi gbedoɖaƒe. Yesu adzo ƒo ta gbadzo le mia fia ka kpa dzo ɖe tsi fi ma. Ye ma va do goe le. Suku ɖe ƒe adaka nye nye mi sena ko ora labora, ora et labora. Travailler. Voilà. Et prier. Et prier. Ye ma. Evea ye zɔna. Ame evea zɔna. Ye me na kpɔɖeŋu nyitsɔ be ɖe ne mi wɔ dɔ vɔ do nu ɖe míado gbe ɖa be Mawu ne nya enu lãkliwo ɖa le nua ŋuti ne mi. Gbedodoɖa, gbedodoɖa Mawu, nu sia nu yi ne agblẽ nuku nya, nu sia nu yi ne fifia me dzo ƒã nuɔ, me do nuɔ, me wɔ dɔ, yi le gbedoɖa be Mawu ne nya ŋga nɛ. Womewɔna xevi nyanu le hota me o la. Womewɔna xevi nyanu le afuti me o. Ne wɔ ya tie ɖeka tsi teƒe ma me be xevi ke le kpɔ ke asi. Taɖodzinu ke woayɔ ŋka nɔ, woayɔ tagbɔgblɔgblɔ Mbe ɖe etrɔ ɖe hota gɔme na ame. Ye be afuti. Gbatrɔ gbagblẽ ke. Ave me. Ave me. Ekpɔ be hota mía degbe kafla mía nɔvi kabietɔwo yiwo ke se ʋegbe la. Wo suivre na nua ŋutɔ. Mía nɔvi mangotɔwo, dapangotɔ, ame ɖe kpekpe, tsɔkɔsi akpɔsɔtɔ, ame ɖe kpekpe wo suivre na. Wo sena ʋegbe viɖe viɖe ta. Eva yɔ hota ma enya gbe gã ɖe si be ave me lo alo fi ke gbewo le hoya. Exɔ la va yi wɔ xevi nyanu le mea ke na ame ame ɖe kpɔ. Xevi nyanu ya wo gblɔ gblɔ mo le enye miɔ miɔ ne mía dze be kokoti ko. Nu ka alo bomedzɔnu, agblemenu dzɔ woado awu nɛ atsɔ kuku ɖɔ nɛ. Ye ma ye nyi enua ŋutɔ ɖe ye ma xevi nyanua gbedodoɖa ye be prédateur o nu sia nu ne agblẽ nu ne yewo ava ku nu ne. Ele be nàde nane tome gbɔ. Nàganu nàde ganu. Ele be nàdzra anyigba dzi ɖo. Aƒã nu. Aƒã nu. Nya ka gblɔm mi le ma? Aŋlɔ eme hafi. Enua ye ve dɔme ne Mawu ɖe, ye enunyala gã gblɔ be ɖe, ewɔ amegbetɔ yia ɖeɖivi gbɔ, lododo ta made, kpukpuia made. Mi sɔ gbɔ nɔ ema zɔ, mi Biblia ʋu ge zɔ. Nave srɔ̃ nu le gbɔ. Ebe ɖe, ame ɖe nye adzɔla tsã mele si o, aƒetɔ tsã mele si o. Vɔ gbe sia gbe ele dɔ dzi vɛ le tsɔ nukuwo va le de gume le dada ɖi. Ɖo anya be ɣeyiɣi ɖe dza va va, imagba dza va kpɔe o. Eye ne tsi va ɖe nua, imgba dza kpɔe ta. Ye wòlɔna nua dena gume ne eɖokui. Game ne ɣeyiɣi sesẽa va va kpɔa, ele gume le nua ɖu ye dzina vi zã. Osɔfo, Oui. Biblia ƒe kpɔɖeŋuwo ɖe. Mesena gɔme. Metsɔ naneke wɔ kpɔɖeŋu. Megblɔ be kpɔ nɔviwò ɖa o. Megblɔ be ɖe kpɔ Hiob, Hiob, Hiob ƒe dɔwɔlae wòwɔna dɔa. Mebe kpɔe ɖa o lo. Mebe míkpɔ Isak tɔ ɖa o lo. Vɔ edzo yi ɖatsɔ enuwɔwɔ yi ene va le yiyim gɔ̃ hã aɖo afɔ dzi ava yi. Manyatɔ hã oa, eye Mawu kɔ na kpɔɖeŋu. Wodu mi ye. Fifi mi, fi mi, fi mi ɖo fifia ɖe. Mi va ɖo egɔme mía mi gamea vi ɖe ne vivi ɖe mi ko ko gamea va lilia mi ta ɖe. Mi tsi ya ke kpɔtɔ le mía ŋgɔ fifia. Mía tsɔ awɔ Biblia me dɔ. Ne amewo na nye nye be pasɔ Nakugbe kple pasɔ Siabi kple papa Joe ɖe me va fia koa, va nyanyra ɖe yewo ŋuti, va nya gbe gbɔ ne ye ko. Mi ya gbe nya ne ku fiɔtɔ ye la. Eye ta mía tsɔ Biblia ɖe akplɔe, atsɔ Biblia akplɔe sɔ. Lododo ƒe agbalẽ si be aleke míatɔ agblɔe fifia nenea, míanɔ xlẽm blewublewu zɔ ne míanɔ kpeɖodzi be ne ame ɖe nese be tso fii va ɖo fii, tso fii va ɖo fii ta ye na wòhiã be womawɔ akuvia o. Ta eƒe kpukpui yɔyɔa, Lododo ƒe agbalẽ ta ade, kpukpui ade va se ɖe wuiɖekɛlia, Wò kuviatɔ, yi anyiri gbɔ, kpɔ eƒe nuwɔna ɖa, eye nàdze nunya. Esi amegã, dzikpɔla kple dziɖula aɖeke mele esi o hã la, eƒoa eƒe abolo le dzomeŋɔli, eye wòtua eƒe nuɖuɖu ɖo le nuŋeɣi. Kuviatɔ, kuviatɔ, wowɔ tete tɔtɔ dzesi vitukui ɖe. Ɣekaɣi nànɔ aba dzi ase ɖo? Ɣekaɣi nàyɔ, nànyɔ tso wò alɔ̃dɔdɔ me? Gadɔ alɔ̃ vie, gadɔ akɔlɔ̃e vie ye nye na eƒe susu de asi atame, nàgbɔ ɖe eme vie. Ke kpukpui wuiɖekɛa zɔ be consequence alo metsonu ya ke nèle gbɔgblɔm na mí be ekema wò ahedada aɖi kpe wò abe mɔzɔla ene eye wòhiã abe ŋutsu si bla akpa ene. Ahedada gbegblẽ ava dze dziwò azɔ. Eyi le yi keke gbɔ va me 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 le va yi tsɔ me va yi le gbe do ɖa keke le gbɔ va me ga tsa me le kɔnte ɖeke dzi na o. Nu ɖeke me le asiwò ne gbɔ va. Edɔ la wu wo mi kple srɔ̃ kple viwo. Eta nyea me magba trɔ va leke fiahawo ɖe kafla lo. Ame yi ke ɖo dɔ. Mekae he dɔwɔwɔ va gbã? Menye Mawu ya. Mawu. Egbɔ ɖe eme alo megbɔ ɖe eme o? Eva gbɔ ɖe. Ta fiahawo, dukɔwo, ame sia ame woɖo congé, woɖo vacances. Ne ame ɖe be yeava tsi gbedoɖaƒe ɣleti ɖeka, si be tsitsa sukuviwo nenea, woɖo 2 mois de vacances, 2 mois de vacances. Egbɔ ɖe eme ƒe ŋkeke ƒe ɣleti 2 kpata. Ke edɔwɔtɔ kpɔtɔe tɔe nye ɣleti ɖeka alo kɔsiɖa wɔme 3. Kɔsiɖa wɔme 3 ma ne xɔ mɔ kekea yi Mawu ƒe ŋkume. Ɣleti ɖeka ye le xɔ mɔ kekea yi Mawu ƒe ŋkume. Ne va xɔ mɔ keke gã sukuviwo mɔ keke ebe yeava mla ɖe gbedoɖaƒe ɣleti ɖeka. Abe wɔn kama madzra ɖokui ɖo alo gbedoɖaƒe mlɔmlɔ nyi nya. La tsɔ ɣleti ɖeka dzra ɖokui ɖo, atsɔ ɣleti ɖeka ayi gbedoɖaƒe, grand frère gbedoɖaƒe tsa hiã vɔ ɖe me. Pastor se nya gɔme. Ehiã vɔ ɖe. Tsi fi ma. Gbɔlɔ me le be ɖe ɣleti wɔme 2 nam ye be ma va yi tsɔ ɣleti ɖeka mayɔ aƒetɔ la kakakaka ne ɣleti ɖeka kpɔtɔ matsɔ dzra ɖokui nye ɖo atsɔ kpa aƒe nye gbɔ awɔ hafi ne rentrée ne va ɖoa woaɖo xɔmea megblẽ ha ɖo. Meda asi ɖe edzi. Egɔme nye be ele nenema ne edɔa va xɔ tagbɔ na wo xɔ susu me nenɔ nea ko fɔna matin ko Mawu me da akpe nɔ lo evɔ wodze suku mɔ gayi ve o Mawu akpe lo wotrɔ mea devoir edɔwo le dzi correction gbogbo le titsa si leke gbedoɖa ele nua corriger le alɔ dɔm leke wòava tsɔ do gbe ɖa ɖo ta awɔe be gbedoɖa mesu na wo nyuie ɖo ta ne mɔ keke me wo be yewoaɖe kpɔ faa la woaɖe kpɔ vɔ anɔ suku ban dzi ko le dzo vendredi ko lundi me va suku ko bo o yi gbɔ tso gbedoɖaƒe kɔsiɖagbe ta yi gbɔ dzoa edze nugbegblẽ gɔme nugbegblẽ dze eƒe ta dzi va ta ya ye me be matsɔ kpe ɖe ŋuti hafi ne grand frère verset o nu kawo galia míatsɔ nɔ kpe ɖe ŋuti. Mekpɔe be abe ale si pastor sia bi gblɔ ne gbedoɖaƒe menye nugbegblẽ wònye o. O meke Vɔ ɖe wò ŋutɔ nya dɔ si wɔm nèle eye nakpɔ ɣeyiɣi nàte ŋu azã adzi Mawu ƒe ŋkume be eya wɔwɔ la megava kpena akpe le dɔ yi wɔm nèle dzi o eye dɔ yi wɔm nèle ele be nanya ame ɖewo le wo ɖokui si wo ŋutɔwo le woƒe dɔ wɔm le woƒe ga kpɔm ya hã anya le yi wòazã ƒe ɣeyiɣi ɖo ame yi le ame ƒe kpɔkplɔ te ya hã anya le yi wòazã ƒe ɣeyiɣi ɖo vɔ ale yi wòva le gbea ye kufia wɔwɔ ya va na be amewo anɔ gbɔgblɔm be xedzodzoewo le dziƒo mewɔa dɔ ɖeke o vɔ Yehowa le wo ta kpɔm le wo nyim osɔfo nakugbe Kristotɔ ye te ŋu gblɔa nya ma be ne ta ne ye ye mete ŋu wɔ dɔ le ɣeyiɣi aɖe me o hã Yehowa le ye ta kpɔm ele yi nyi ge le nu na ge yeaɖu. Ye gblɔ mi le be ɖe nyanya dzo le ŋusẽ ye mi be me be ame du me lo O, ma ame me kpɔ dudu du ame yo. ɖe kpo Ah, o. Biblia ye mi kplɔ ɖo wòla se gɔme ne mi be ɖe ŋlɔŋlɔ kɔkɔea gɔme masemase womele se Mawu nya gɔme o eɖewoe nye be Yehowa ŋutɔ ye la wɔ yi kesinɔtɔ agbagba madzemadze menya ye ma wone se gɔme be ɖe edɔwɔwɔ me ɖe Ye Mawu awɔ eye kesinɔtɔ woawɔ kesinɔtɔ le ne ye hlɔ̃a Biblia gblɔ be ame hlɔ̃na wɔna eƒe dɔ la aɖu eƒe kutsetse vɔ ne ame ɖe le wɔ ƒome si ame ɖe le kufia wɔm ame ɖe le wɔ atagea enu la tui ehiã la tui la dzi be yeatsɔ nu ade nugbɔ vɔa makpɔ naɖeke aɖu o. Ya Ahɛ, exlẽ le lododoa me la di mi di mi fifia mi nɔ lododoa me ne te ŋlɔ kpukpuia koa O, mianɔ woli yɔ woli ŋutɔ gamea ŋuti me dzo le ɛhɛn adzakpa ne nya ɖo. nyateƒe la Bɔn ne ma xlẽ ta 20 lododo ta 20 kpukpui 11 be ame si de eƒe agble la akpɔ abolo fũu aɖu ke ame si le enu flufluwo yome dim kufiatɔ enu fluflu yome dzi la tagbɔ meli nɛ o menye gblɔ o Oh. ye miabe pastor na kugbe le ame du Biblia be tagbɔ meli na me o ɖe ne nye be kafla nya sesẽwo nɔna nu me nɔ ko kpukpui sesẽwo tsa ŋuti ko ɖanɔ keke ɖo Pa, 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 pa. Mi tsɔ le tanye ɖe Mawue gblɔe Mawue gblɔe le afi bubu aɖe ele gbɔgblɔ be le tame 50 kpukpui 80. Me kɔ ele fia be kplɔ ɖo ɖɔɖɔɖɔ. Kufiatɔ ƒe mɔ enye ŋukpɔ ahɛn hɛ enye ŋukpɔ. Esi be nuka nua nuka ebe ŋu yi ke tɔna mea ƒe kpɔtɔtɔ woatsɔ tɔ kpɔ. Ke dɔwɔlawo alo nuteƒewɔla ƒe toƒe ye nye emɔ tata. Ya. Ne ame ɖe wɔna dɔa ɖe, yi me mɔ tana gbadza. Ya. Agbowo ʋuna nɛ. Ye ma agbo ʋuna nɛ. Ne to afi ɖe kpekpea, ekpɔna ŋudzedze. Elabe enye dɔwɔla. Enye dɔwɔla. Et puis ne amewo kpɔe tsã kpɔa, woɖona kakaɖedzi le edzi. Ye ŋutɔ tsã vɔvɔ̃ meɖonɛ le nuɖeke me o. Vɔa ne enye kufiatɔa, emɔ dzia ŋukpa ɖeɖe. Aŋdza épine, ronce. Ya, épine me ba. Ele mɔ dzi nɔ. Ronce yawo. Tsakli, tsakli, tsakli. Ya be woɖe vɔe nɛ, meke eɖe vɔe nɔ. Oho. Dɔ mawo mawɔe na. Ekpɔ fifia ta kufia menye gblɔ mi le ŋdi ya míaxlɔ nu mía nɔnɔewo be ɖe Biblia ƒo nu geɖe tso ŋuti. Lododo ta ma de ma nya megblɔe Mawu du mi ye mía amegbetɔ. Be ne mi magba kpla nu le amegbetɔ gbɔ, mi me yi me dza tsɔ lã gã ɖe kpo aɖe mi vi tukui ma. Mi ne gbɔ mi ne dzo ya kpla nue. Ye gblɔ ye me le gbɔgblɔm be ne me bu ŋuti ʋua kpɔɖeŋu yiwo Mawu zãna, mezãnɛ ko. Mezãnɛ kpo. Mezãnɛ kpo. Enya nɔna eme. Ŋutɔ. Woatsɔ kpukpui ma ɖeɖe ko ada ɖe anyi be míanɔ dzi awɔ gbe ƒe wɔna. Meka ɖe edzi be nyawo ado go sɔgbɔ. Ne woalɔ̃ anana mí game ye woawɔnɛ be amewo anɔ biabiam, míaʋu naka woanɔ nya biam aɖe. Eye la vivi ŋutɔ. Vɔa mígava ɖo teƒe ma. Nyagblɔla ta amewo kpukpui wui nyia be ɖe kuviawɔwɔ nana daɖedzi wo ŋena ɖe eme. Alɔgblɔlɔwɔwɔ nana exɔ ɖuɖuna. Ekpɔa? Daɖedzia míagblɔ bénéfice alo. Oh, exɔ me nya gblɔm le. Exɔ me nya gblɔm le. Exɔ me daɖedzi charpente. Mekpɔna aƒe o. Akpɔ ame ɖewo mexɔ keke aŋe gli adze me vɔ ele xɔa me lo. Ele xɔa me. Kpatsa le si o, abɔkame le si o. Wòate vɛ wu be agba xɔ lo. Xɔa aŋe, charpente aŋe le ta nɛ vɔ azikpui make nu ɖe mo la be kufia. Kufiae. La te ɖɔli nua xoxoxo. Vɔ ema ŋe dze me vɔ tsi me game ma mi ɖo. Evɔ kakaka kpɔ vɔ ye ma gblɔ be alɔgblɔlɔ nana be xɔa eɖuɖuna. Eɖuɖuna. Ekpɔa ame ɖe le aƒe ɖa, etsi ne dze aƒe ya bea ele kɔ xɔ vɔ ne ŋke kpɔa ɖe edona dzi atsɔ eme keke adro keke atsa ba xɔ me le esi o. Adro ayi kakaka gbɔ ne gbɔ kpɔa va nɔ anyi le ablɔ me. Ye woanɔ asenka, woku wotɔ, ye wone tso agble gbɔa. Anɔ luido dam. Anɔ, bon, luido mele kɔƒo, Alo efe aɖi tewo to. nɔna, Akpla ati. Ate ve. Anɔ Atsa ati ati da. da. Anɔ ati da, anɔ ve da. Ye ma. Anɔ siga yɔ. Anɔ masra, anɔ dodo. Kaka vɔ ne gbe ƒo ga ve yina wotrɔ kpa dzi kpa nɔviwo gba dzo. Wo gba dzo ya agble. Ame yiwo ya hatime, wo ya hatime. Ame yiwo ya agble, wo ya Ya agble. agble. Ya li, vɔ ye mexɔ ya ma le ɖuɖu. Maxlẽ Ame le ma tɔ fi ya gbe. be lododo tabla vɔ ne kpukpui 30. Proverbe 24, 30. Meto kuvia ƒe agble me. Ame manyanu ƒe waingble ŋu yi. Eye kpɔ ɖa, aŋɔkawo yɔ me taŋ. Wogba yɔ ame manyanu lo. Kuviatɔ ame manyanu eƒe agble me ɖe. Ebli ɖo agblea me vɔa, egbe lé blia kekeŋ. Egbe to ɖe eme. Eƒe ekpegliwo mu. Si be aleke pasɔ nakugbe ɖe gblɔ nene. Togbɔ be asigliwo ɖo alo adobowo tua, emu ɖe akpa ɖeka wòtsɔ ati va yi kɔkɔe. Tsɔ ati aglɛ. Tsɔ ati aglɛ. Tete meɖe ŋku ɖee eye wòde dzi gbɔ nam. Mekpɔe eye wòzu nuxɔxlɔ̃ nam. Egɔme nye be gblɔna be mada alɔ vie, mado akɔlɔ̃e vie, Maɖi ɖe eme vie. made asi asite me ne magbɔ ɖe eme la. Ahedada ɖewo ƒona ɖe ame dzi abe mɔzɔla ene, eye hiã abe ŋutsu si bla akpa ene. Ye ma. Ye nye teƒea. Zɔ ke meva dzo Mateo ƒe agbalẽ ta bla va tɔ kpukpui wui ne yi ɖe 30 mea, woma talanto na amewoe. Ame sia ame, ame ɖe xɔ 5, ame ɖe xɔ, 3, ame ɖe xɔ nene. Ɖeka. O, Ɖeka. ame ɖe xɔ 5, ame ɖe xɔ 2, ame ɖe xɔ ɖeka. Eye atɔa tɔ dze agbagba yi kuvia me lãme nɛ o. Ame velia yi ke xɔ vea kuvia me lãme nɛ o. Me ɖeka nye kuvia tɔ ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ. Mateo, pasɔ xlẽ Mateo ƒe agbalẽ ta, 40 kpukpui, ta 35 kpukpui 30. Ne akpɔ ɖa be Yesu ŋutɔ yɔ ame ma, ya ke yi wòtsɔ etɔ kui ɖeka va ɖi ɖe tome, dzo va le, nume wɔm le gbɔgblɔ be, Nume wɔm be, ebe ya se nam. Kpukpui blatɔa. Xlẽ. Xlẽ kpukpui blatɔa la. Dzo le nya gblɔ kpɔa. Tete amegbetɔvi. Oh. Oh. 30. 25. 25 30. Ɛhɛ nenema yɔ fia. Ye ma. Ɛhã. Ye ma. Yo. Eye dɔla si menyo na naneke o la, mitsɔe ƒu gbe ɖe viviti tsiɖitsiɖi la me. Afi ma avifafa kple aɖukliɖuɖu la nɔ. O ke metso nya ƒe ta akpa dzo yi dzo yi dzo yi dzia vi ɖe dzo yi dzia vi ɖe ɖe nava yi kpɔ ame yi ƒomevi wònye eye aƒetɔ la xɔ edzi gblɔ nɛ bena dɔla vɔ̃ɖi verset 26 a. 26 a. Aƒetɔ vɔ̃ɖi kuviatɔ. Aha ye avɔa verset 26. Kuviatɔ. Ɖe nènyae bena meŋea nu le afi si nyemeƒã nu ɖo o, eye meƒoa nu nu ƒu le afi si nyemewu enu ɖo o mahã? Ekema ele na wò bena nàtsɔ nye klosalo la ayi aɖana ga sitsalawo, eye le nye vava me la maxɔ ye enu la kple deme. Eya ŋuti mixɔ talanto la si le esi, eye mitsɔe na ame si si talanto 40 la le. Voilà. Elabena ame sia ame si si enu le esi la, woanɛ nui. Woagbã go nɛ. Amen. Dɔwɔtɔwo yi ke lo. Ya. Ke ame si si enu mele o la, enu si le esi la, woaxɔ eya hã le esi. Eye dɔla si menyo na naneke o la, mitsɔe ƒu gbe ɖe viviti tsiɖitsiɖi la me. Afi ma avifafa kple aɖukliɖuɖu la nɔ. Yo, míaƒe tanya nye be kuvia wɔwɔ be metsonu. Eye míaƒe tɔ Yesu Kristo ŋutɔe ye gblɔ nya ma tɔgbe. Amen. Yo, ke fifia babia kpɔtɔea kpo ɖe mía gbɔ zɔ. Ezu toɖoƒoƒo. Ɛhɛn, nya ma wu nu ale ma gblɔ be nyateƒea ɖe. Ɖe mi ti ʋe ya ke kpɔtɔ me na mía. Kuviatɔ wala te kpe ɖe ŋuti wòa dogo ɖe be kuvia wɔwɔ me. Ya le vevie be míatɔ asi fi ma dzi vi ɖe. Elabe comment donc lutter contre la paresse? Aleke míate ŋu atsi tre ɖe kuvia wɔwɔ ŋutia? Ele be míaɖo aɖaŋu ɖo akpe ɖe ame ŋuti. Wole be ame ŋuti woakpe ɖo lɔlɔ̃nu faa nenɔ si be ele be mado go le nɔnɔme ma me, kuvia wɔwɔa me. O, eɖe ame ɖewo ɖe eka fla dzitsinya nyui ɖe tsa mele wo si o. Vɔ dzo tsɔ ame ɖe ƒe vi ɖe da ɖe eɖokui gbɔa. Nya ye ma. Eye le kpɔe nene duu koa, ɖo la mia sie. Ne ebuna be ya ŋutɔ gbe ɖeka ava nyɔ tagbɔ kafla la va kɔ nɛ eye wòaɖo ta ɖe ame ɖe gbɔ be no kpe ɖe ŋutia, ao, anɔ madzɔmadzɔ nyenyea me. Ko nu yi wòava wu nu na koe nye be Sorabitɔwo kple va ɖo, ye woava tsaka. Eye me ga ɖeke tsa lé ge ɖe asi hafi ava nɔ nu mea o. Ano sorabi gbana, siga gbana, woƒlo xa ɖokui. Eye wova le Kristo me magba no sorabi agawɔ nu ɖeke oa, woawoe nɔ tsa ɖi le aƒewo me nɔ aƒewo me, aƒewo me, ya kplɔ amewo ɖo, aye nu wɔ, tsaglala tsa nɔ yiyi. Ava nɔ dɔ vlo, dɔ vlo ɖo ko mehiã be yeawɔ oa, Paulo anɔ be wɔm. yeaka dɔ. Gatsɔe yi dzia, efi yi ke gava te ɖe dzinye vɔa, magblɔe ko, pastor tsa ɖe agblɔ ɖe kpe ɖe ŋuti koe nye be, mía nɔvi yiwo kpla dɔ. Akpla dɔ vɔa, ele be nàsẽ ŋu nàwɔ dɔa, kuvia meganɔ lãme na wò o. Wodzo xɔ advance le amewo si kpatakpata atsɔ aɖu. Adzo nɔ Jacques wɔ etue, ne wodi wo le fi, womakpɔ le fi, woakpɔ le fi ma ɖa, woakpɔ le fi, woakpɔ le fi ma ɖa, woakpɔ le fi, woakpɔ le fi ma ɖa. Edzo xɔ advance le amewo si vɔ. Adzo xɔ advance alo xɔ advance le nye te la xɔ advance le amewo si tsɔ ɖu vɔa, ne amewo va le tu ʋɔ be yi me tɔ nua haɖe o, yi meli o. Eye ne apprentiwo va, ne wogblɔ be yi meli o. Eke nya kuvia wɔwɔ matɔ te ɖe dɔwɔƒe o. Ekuvia wɔwɔ ne dzo le míaƒe ŋku dzi. Donc ame dzi be makpe ɖe mía katã ŋuti be ne be yeado go ɖa le kuvia wɔwɔ si me ko la, ne fɔ ko amegbetɔ ne fɔ tso fɔfɔ me ga ne ko la, ele be objectif nenɔ asiwò, taɖodzi nenɔ asiwò. Ɖe ŋkekea ŋuti. Ɖe ŋkekea ŋuti. Eye na planifie ŋkeke evelia, nawɔ plan, nawɔ plani, eʋegbetɔ ƒe plani le ŋkekea ŋuti, nawɔ ɖoɖo le ŋkekea ŋuti be ne mefɔ gbe la, efi yi mayi egbea, enu yi mawɔ, mawɔ, mawɔ. Naɖo dɔ na ɖokuiwò. Eye nàdi be Eye nàɖo mo vevie nàɖo mo vevie awɔ ŋuti dɔ nyateƒe. Eye mègbanɔ vevesesewo se lã me o. Mía tɔwo wɔna dɔ keke ne ŋu ke ne mía tɔa nuɖugba nu ko tsina dana alɔ. Kafi woawɔ srɔ̃a la va nɛ nuɖuɖu woava yɔe be fɔ nava le tsi. Vɔ le buna be ne ŋu ke fɔfɔ me ga ne megafɔfɔ gbɔ. Efɔ be ebli ɖo gaga ne yi. Objectif le esi. Eda be taɖodzinu le si ta womeɖona to woƒe ali ve, woƒe klo ve o. Eta míaɖe kuviawo aƒu gbe sɔhɛvi nyewo míaɖe kuviawo aƒu gbe nyɔnuwo mi ɖe kuviawo ƒu gbe nya ɖe pasɔ naku gbe gblɔ va yi wɔ dɔ ɖe dzi nye be wò nyɔnu la afɔ ma kplɔ xɔ ma. Nyɔnu ma klɔ nu me kafla nyɔnu ɖewo ma fɔ tsa afu ŋkume tete hafi adzo yi nɔvia aƒe ɖeka gbɔ o. Kɔ Fɔ na dzra ɖo. Nyɔnu me xɔ me ko ma ɖo ko ne ne ŋutsu va ɖo xɔ me xɔa me me ʋeʋe fififi o ele dɔ me nyɔnuwo si parfait le egbɔ va le dɔ me. Vɔ wo ŋutɔ vɔ yi wòtrɔ gbɔ va eƒe aƒe mea woawo ŋutɔ kple ɖeviwo woagugɔ aɖuɖɔ go nuwo le xɔ me zã. Nɔ kɔ adzo ado gbe ɖa be Leke ta ye nyɔnuviwo ma nɔ ʋeʋe ɖo lilili le dɔ me o. Wole point na dzetɔ. Eya ta midze agbagba be míado go ɖa le kuviɔ si me. Gamea mesu mí o vɔa ma matɔe ɖe fia ne nyea emegbe domea ɖo hi gbedodoɖa ko mava do ɖa. Grand frère ne Frère Josaphat akpenɔ le tanya ya ŋuti. Menye be míame yiwo va fia mi nyi dɔwɔtɔ akpa o lo. Vɔ míatsa mi ʋlina. To vovo ne míama aleluya dɔa mi va kpɔm ɖa va gbɔnye na kpɔ ɖa. Te kpɔ. Tso mete ŋu o ɖe. Yena nya me gblɔ ne tɔnyewo be ma aleluya Mate ŋu o. ɖeɖe Geɖewo me buna xa be o miawo miatɔ koe nye be O, nya me- aƒe me ado gbe ɖa ɖe Nya me fɔna dɔwɔlawo ŋdi ta. sia ŋdi me yina dɔ me. Mefɔna gbe sia gbe me yina dɔ me. Edɔ le asi nye meɖo dɔ ne ɖokuinye. Ne mi do gbe ɖa ɖe dɔla mia hameviwo ta vɔ koa mianɔ aƒe me. Fifi me mi lia ɖe mele ɖeɖe ne hamevi ɖe kaka va vi va nɔ tsɔ. Ewo boŋu sinu kpɔ le be na wɔ ne yewo. Biblia be ɖe nu sia nu si ke wò asi ate wɔ la wɔe Wɔe. kple wò ŋusẽ. Ya. Elabena nunya si dzedze enuwɔwɔ mele tsieƒe fi ke yi gbe mi le o. Ao. Ne yi le wɔ ekonomi ele te ŋusẽ wa ele te ele bɔe ɖea ne eku aɖe ŋgɛ ya yɔ. Oho. Ekame le asiwò nyui ɖe agbe kame le asiwò anyasa le asiwò ate ŋu wɔ dɔ wò xɔsetɔ Biblia tsa fiɔ vɔ ele wɔ ekonomi ne ŋusẽ wa ne energie wa le ŋkɛ dza va wɔ kui le kuwo de. Oho. Yena Biblia be nu sia nu miama sia te wɔ kɔa Va. mi ne wɔe. Wɔe. Ne na wɔ gbe kɔa wɔe Wɔe. nyui ɖe ne vi ɖe ne do go tso me nɔ ne ma va nyi agba na ame ɖeke o. Eye pastor Sebi gblɔ gbogbotɔwo ne mía kristotɔ yiwo srɔ̃ dɔa ɖe mi gba nɔ wɔ yakadɔ o. Oh. Ne xɔ dɔ kpɔa wɔe memee do vevie na nɔ ŋuti na wɔe ne na xɔ ŋkɔ. Edɔmewo edɔ yi ni awo be la beauté d'un homme c'est son travail. Nene ame ɖewo gblɔ nene. Ŋutsu Nunyalawo le vovo. woagblɔ be ame ƒe ɖekadzɔdzɔ ŋutsu nyenyea edɔmewo kpɔnɛ le. Yɔ. Eye ne míatɔ yiwo ne va yi nye me be wowɔe nyui ɖe o lo ne wote ɖe nyɔnuwo wowɔ ɖeke wɔ ɖeke dɔwɔmewo kpɔna na wo le. Yɔ. Aɖe nyɔnuwo. Eye ne wobe ʋu dzɔ woaƒo ʋu lo woayi ablɔme loa ne nye dɔwɔtɔa woakpɔe. Ya. Eye míawoe egbea ɖe ame bibie subɔna Mawu. Yɔ. Ame nyi dɔwɔtɔe ɖoa ele ŋutsuwo me bɔbɔ me sɔhɛwo me bɔbɔ me mi le takpekpe yi gbe mi be mi dza wɔ nu ya le tsɔtsi. Journée wole. Journée wole mi be mi dza wɔ ya ɖeke wo be wole nuku ŋegbe evɔ nenema ame yiwo mewɔna naɖeke o. Wo sina la. Wo wosina. Azã la va yi vɔ. Evɔ ne va yi vɔa yewoa trɔ agbɔ va. Ekpɔa vɔ ne nyi dɔwɔtɔa anyi dzidzɔ nɔ be yetsã yi medɔa ne ɖo Mawu me dɔ me. Vɔ ne me woawoe dzi sua de na woawoe ɖena dzi le ƒo na me kpɔ. Anɔ nu me wɔm Míame ko. tsɔtsi ya gbe sia gbe. Enu me. Enudzɔdzɔ nuwo kpata ewo be gbɔgbɔme nyaŋgba li fiɔ enunanawo kpe nanya be kufiɔtɔ kufiɔ ye nyame yɔ ɖeka dzi ɖa be kpɔwoe. Ŋgba va gblẽ nua ne mi o ne ma wɔ kɔa. Tete. Togo. Ok. Nua diakre be ma wɔ ne ɖɔɖɔm be enuwo lia ɖe woɖo la kan ŋkume na mea. Eye Paulo wɔ be ame mɔtɔgbɔwo ne xlɔ̃ nuwo nu woawɔ dɔ kpoo kple woa ŋutɔ ma si. Ya. Wo ŋgba dzo nɔ atru do anɔ yi mo. Ta míaxlɔ̃ nu ame sia ame be edɔwɔwɔ ne Mawu ne yra míame dɔwo ne míanyi dzesi le xexea me Wowɔ loo. dzesi ne mi vɔ xo be mi míabe gamea dzo vɔ. Vɔ gake medzi be maɖe kuku be ame ɖeke ŋa nɔ mía me taflatse míabe hame lɔbɔɔ atri agba ko. Lãme ne fa ne fafafa ɖea. Agbatrila mawo ne trɔ dzime lo. Wo ne ɖe ŋusẽ woawɔ dɔ. Wo ɖe ŋusẽ woawɔ dɔ. Ŋusẽ nɔ ma zɔ. Yoo, aƒetɔ kple aƒenɔwo. Aƒenɔ le tanya ya ŋuti. Mawu te yi akpe. Vɔ ne míawɔe deba ŋutɔ, Ŋutɔ ye woanɔ le. biabiam ala Ala nyuie. nyuie, Eyo, ok. Vɔ míate nɔ A kple B wɔm la. Míanɔ yi ŋdɔdɔ. Tanya ɖeka la te va si ve faa. A kple B. Yo, míeda akpe ɖe numeɖeɖeawo ta. Míaƒe wɔna ya eyi ɖe nuwuwu ke tanya egbetɔ kufia kple emetsonu ƒe nya míegblɔ meka ɖe edzi be ame aɖe asrɔ̃ nu tso eme. Ale be kufia wɔwɔ la megava nye marque déposée. Enye nu yiwo Dzesi. Dzesiwo ka ɖe ŋuti da ɖe be ame sia nye kufiatɔ Woanɔ wònyea. Kristotɔ. Mawu gatre ɖe ŋgo na mi be kufiatɔ yi o. Vɔ ne wokpɔ la ele nadze eye nanye dɔwɔla. Na be nenem ƒe amewo ƒe nue dzɔna dzi na Mawu eye dɔ wɔm nelia dzi Mawu ayra ɖo. Ete ŋu doa gbe ɖa le gbedoɖaƒewo dzo. Vɔ ne dɔ wɔm nelia dɔa melé be nɛ le wɔwɔm o, ne kuvia wɔm le mea, Mawu mava yra o to mɔ bubu aɖeke dzi o. Dɔ wɔm nelia abe ame ɖe ne tsɔ milia kɔ va da alɔme na wo. Ne wokɔe da alɔme na wo tsã, ele zã ge wòavɔ. Le avɔ. Matsi ɖe edzi o. Le gbelegbe nɛ o. Le abe enye kufiatɔ. Vɔ dɔwɔla ya ne kpɔ sue aɖe la, edzina ɖe edzi. Ewɔna dɔ tso ŋuti wòdzina ɖe edzi. Nyemagayi ɖe Biblia me o. Mawu nayra mí. Amen. Osɔfo Siabi, maƒo ta na mi. Nyateƒe gbe ko míado ɖa le míaƒe tɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ. Mawu mi da akpe ale yi nenɔ mía gbɔ gbea do ŋusẽ mi. Eyiwo nye vi tukui yi míwo dza mínya eya míegblɔ gake wò ŋutɔ gbɔgbɔ kɔkɔe koe ade dze nya le amewo me. Akeke le woƒe susu me vevietɔ ame ɖe si nye kuviatɔ eye wose nya yawo tɔgbea dzimetɔtrɔ ko ka ne va na wo bena hamea dzimetɔtrɔ ne va nɛ ye mi le gbedoɖa keke me le gbedoɖa gaƒo ya pasɔ kuviatɔ pasɔ yi ke nye kuviatɔ eta ma te fia dɔ ebe hamevi o wònye be lé Biblia ɖe asi ko be aɖu nua gbɔgbɔ kɔkɔe me do gbe ɖa ɖe pasɔ kuviatɔ woaʋli gbɔgbɔmedɔa tsa woawɔe kple ŋusẽ womawɔe kple kuvia o gbedodoɖa wɔe kple ŋusẽ mɔnyagbɔgblɔ pasɔ ɖo la fɔ pasɔ ɖo la yi tsɔtsi le game dzi me do gbe ɖa be pasɔ hayahayatɔ hã nena anyi hafi dɔwɔɖuitɔwo tsa woawɔ dɔa le ŋutifafa me wole lãmesẽ me le dzodzo nyanya me eye woakpɔ dɔ ado Mawu ƒe dɔ aɖe ŋkɔgbe wo ŋutɔ tsa woakpɔ aɖu akpɔ srɔ̃ kple viwo dzi eye woawɔ woakpe ɖe wo ŋutɔwo ɖokuiwo ŋuti míedo gbe ɖa ɖe telia ta eƒe dzrete emenɔlawo katã dɔwɔtɔwo ta kple mía nɔvi míafo dzo yi ke le dɔ ya dzi ta kple míawo ŋutɔ hã ƒe agbe ta be eme nenyo ne mí katã le míaƒe tɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Mawu ne yra mi loo. Ke míagado go nyitsɔ. Eye míagblɔ ne mía nɔewo be shalom loo. Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe ŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese.